Үтүө күн буолуохтун, күндү мааны хахам дьоно. Дьэ билигин аан ийэ дойдубутугар эҥин элбэх аймалхан бөҕөтө буола турар, өй-санаа күүркэйиитэ бөҕөтө. Киһи түһээн да баҕаны баттаппатах, өйүгэр оҕустарбатах били көстүүлэрэ эҥин элбэх дойдуларга бэрт холкутук, уун уһараҥнык олорбут дойдуларга үтүһүү-анньыһыы бөҕөтө. Бу соторутааҕыта Германияттан билэр дьонум видеоҕа устан ыыппыттар этэ онно туох даҕаны эмиэ маҕаһыыҥҥа уочарат бөҕөтө анньыһыы бөҕөтө урукку биһи 90 сыллардаахпыт курдук. Дьон өйө-санаата күүркэйиитэ диэн үрдээх түргэнник буолар эбит. Куттал бэрт чугас олорор эбит. Оттон бу көрөргө курдук айылҕаҕа туох даҕаны уларыйбат. Хаар түһэн кыыдамныыр. Бу бэйэтин тэтиминэн айылҕа барахсан олоҕу салгыы баран иһэр. Ол иһин буоллаҕына мин саныахпар айылҕалаах киһи, айылҕатыттан тэйбэтэх киһи, айылҕатыгар чугас киһи бу аймалҕаҥҥа бу сүпсүлгэҥҥэ улаханнык дьиҥинэн баһыйтарыы уһуохтаах. Кини онно кыайтарыы уһуохтаах. дии саныыбын. Арай биири кэтээн көрдүм. Биһиги дьэ бука бары аан ийэ дойдуга көлөһө үрдүттэн олорор эбиппит. Ол аата аһыыр аспыт, таннар таҥаспыт. Таннар таҥас туһунан улаханна этиллибэт. Биллэн туран аан бастатан турар киһи бастатан туран киһи оҥойор айаҥа буоллаҕа дии. Хайа баҕарар киһи аһыан баҕарар. Дьэ били арааһынайдаан диета тутуһа-тутуһа ыра сатаабыт даҕаны киһи аччыктааһын тиийэн кэллэҕинэ ас, таҥас тиийбэт буоллаҕына тулаҕар дьон айманан киирэн бардахтарына бэл диэтэр ити күлүү оонньуу курдук этэллэр туалетнай кумааҕы били хаамай наадалаах табаар буолбут диэннэр ол онно дьэ ол аймалхаҥҥа били тирэҕэ суох киһи бэс түргэнник амньыраа мөлтөөн хаалар эбит. Онтон бэйэбитигэр туһааннаан ылан көрдөхпүтүнэ, биһини тугу өйдүөхтээхпитий? Тугу ылыныахтаахпытый? Тугу туох туһалааҕын тэн сылыктаан оҥорон таһаарыахтаахпытый диэн. Тоҕо диэтэххэ айылҕаҕа буолар туох барыта эн биир киһини өйдөөтүн диэн, тус бэйэтигэр тугу эрэ өйдөөтүн, ылыннын диэн буолар буолуохтаах. Дьэ ол сиэринэн холобура ылан көрүөххэйин эрэ. Эттим дии, биһи көлөһө үрдүттэн олорор эбиппит. Сүөһүбүтүн эһэн биспиппит. Билигин дьарай дьиҥнээхтик ааҥнаан тиийэн кэллин. Өссө улахан инник аймалхан кыраныыссалар олох лип тимир ытарчанан сабыллан хааллыннар. Кэлии-барыы били баҕалаах кытайбыт табаара кэлбэт буоллун. Аспыт-үөлбүт кэлиитэ-барыыта эмиэ хабыллан хааллын оччоҕуна. Дьэ бу биһи дьоллоох Дьокуускай куорат олохтоохторо, улуус киинин олохтоохторо, бэл диэтэр ыраах тыаҕа сытар нэһилиэк олохтоохторо, саха дьоно төһө бэйэбитин бэйэбит көрүнэр-хааччынар кыахтаах буолар эбиппитий диэн. Ити үрдээх улахан кутталлаах, охсуулаах киһи бэлэмҥэ үөрэнэн хаалыыта уонна бу көлөһө үрдүттэн олоруута күннээҕинэн эрэ тутах буолан хаалыыта. Аҕа киһитэ өттө былыр-былыргаттан хаһаастаах буолуохтаах, биллэн туран. Ол туох эрэ буолан хаалыа диэн буолбакка, хайа да түгэҥҥэ оһоҕунан оттуллар дьиэлээх, тыаҕа сирдээх-уоттаах, сүөһүлээх-астаах, оннук аймахтардаах, бииргэ тутуһан сылдьар буоллаххына, оччоҕуна эрэ өлөн-охтон биэрбэт оҥоһуулаах буолаҕын. Ол иһин ити өттүгэр эмиэ сүрдээх улахан болҕомто ууруохпутун уурарбыт табыллар эбит. Бу түгэнтэн, бу түбэлтэттэн ылан көрдөхпүт. Онтон иккиһинэн, дьэ, өй-санаа аймалҕана диэн, өй-санаа куттала диэн. Ону көрүөххэйин. Дьэ бу билигин этэбит информационнай эйгэнэн араас киһини куттуур, ону таһынан дьон бэйэтэ толкуйдаан таһааран оннук буолбут үһү, маннык буолбут үһү диэн сураҕы ыытыыта үрдээх элбэх. Ол онно буоллаҕына киһи аан бастатан туран өй-санаа өттүнэн куттанар. Ментальный страх диэн нууччалыы эттэххэ. Ол ону биһи өйдөөн көрөммүт бу Куттал, тас куттал, тас куттал диэн. Ис кутталтан букатын атын эбит диэн. Ону өйдөөммүт, ону ылынаммыт. Бу кутталбытын кыайа үөрэниэхтээхпит. Бу кутталы кыайбатахпытына биһиги турукпут олох мөлтөх буолуо, кэбирэх буолуо. Бу дьиҥ бэйэбит ис турукпутун, айылҕабытын тутан, дьэ маны хайдах гыныахтаахпытый диэн. Ол өттүгэр толкуйдаан көрүөххэ. Таах аттан оннук буолуохтаах, маннык буолуохтаах диэн этэн кэбиһэр сүрдээх судургу. Онтон буоллаҕына бу дьиҥ чахчы киһи хайдах оҥоруохтааҕай диэҥҥэ тиийэн кэлэн этэр-тыынар буоллахха, көрөр-истэр буоллахха. Өй-санаа куттала диэн кини буолан хаалыа диэн, оннукка тиийэн хаалыа диэн оҥорон көрүүттэн куттал буолар. Чохолору оннук куттаҕас киһи хараҥаттан куттанар буолар. Хараҥаҕа кыайан таххыбат. Хараҥаҕа таҕыстаҕына кини халлар бу хараҥаҕа туора абааһы дуу, туора биллибэт улахан хараҥа күүс дуу баар буолуо диэн онтон куттанар. Ону дьэ оҥорон көрөртөн куттаныы диэн. Ол ата дьиҥ олоҕунан олоруу диэн. Маны дириҥник өйдүөххэ, маны дириҥник ылыныахха, оччоҕуна хайда эрэ бэйэтэ бэйэтиттэн арыллан иһиэ этэ диибин. Бу билигин бу кэпсии тураммын өйдөөн көрөбүн, тылынан быһаарар үрдэ уустук эбит. Киһиэхэ бэйэтигэр биирдиилээн холобура дьону кытта үлэлээтэхпинэ маны быһаарарым быдан судургу буолааччы, киһини маны туругунан көрдөрүөххэ наада киһиэхэ. Оччоҕуна киһи бэрт түргэнник кэбэҕэстик өйдүүр, ылынар. Били сорох билиини киһи тылынан кыайан тиэрдибэт. Ол иһин буоллаҕына билиҥҥи кэмҥэ бу киһи бэйэтэ бэйэтигэр үлэлэнэригэр туругун арыйан көрөрүгэр бу маннык ыарахан кэмнэргэ бэйэҕин кэтээн көрөрүҥ ол ирдэнэр эбит. Ол иһин дьэ маннык кэмҥэ өй-санаа кутталыгар барбакка уонна куттанан саптан кэбиспэккэ мин ол туһунан кэпсэтиэхпин баҕарбаппын, мин ол ону билиэхпин-көрүөхпүн баҕарбаппын диэн туора турунан биспэккэ хайдах эрэ бэйэҕинэн буолан арыллан, иһирдьэ киирэн, ону билэн-көрөн, ону холкугун сүтэрбэккэ, эрэлгин, итэҕэлгин ыһыктыбакка ааһарыҥ ордук буолар эбит. Ити курдук. Ол иһин дьэ, бука диэн хахам дьоно бу аймалхаҥҥа алыс наһаа айманан хаалбакка уонна туохтан барытыттан туһаны таһаарар оннук бэйэбит киэҥ көрүүлээх, дириҥ толкуйдаах буоларбыт сиэринэн мин саныахпар бу буолар хамсааһынтан биһиги улахан туһаны таһаарыахтаахпыт. Ол туһата диэн тугуй диэн. Ол туһата буоллаҕына билигин киһи аймах куттала босхолонор кэмэ. Сорохтор баҕар өйдөөн көрөргүт буолуо, бу манан киһи түөһүгэр үрдэ улаханнык мөхсөр бу кэмнэргэ. Сорох дьон тыыннара кылгыыр, үрэх сабыллар курдук гынар. Ити урукку былыргы кутталлар таххаллар. Хас биирдиибит аты эппитигэр-иһиммитигэр үрдээх элбэх өбүгэлэрбит кутталларын илдьэ сырыттахпыт. Ол туһунан куруук этэбин, ол босхолонуохтаах, ол таххан барыахтаах. Аны билигин дьэ бу айылҕа бэйэтэ халайан, хоруйан ол кутталлары таһааран, арыйан, биһиитини босхолуу сатыыр. Ол онно сөп түбэһиннэрэн биһиги дьэ онтон босхолонон, хайдах эрэ гынан бу кэми үтүөҕэ, ырдыкка, ырааска бу кэнниттэн кэлэр арыллыыга бэлэм буолууга онно туһаайыахтаахпыт. Ол иһин дьэ бу Кулун тутар 22 күнүгэр Саха сирин бириэмэтинэн киэһэ 6 чааска, Москва бириэмэтинэн күнүс 12 чааска улахан туом оҥоруохтаахпыт. Онно киһи барыта хас биирдии омук бэйэтин үгэһинэн, бэйэтин культуратынан онон кыттыһыахтаах, бэйэтин итэҕэлинэн. Ханна эрэ храмнарга, мечеттэргэ Буддистка храмнарга ким хайа итэҕэллээҕинэн уонна айылҕаҕа биллэн туран. Бу ааспыт бу иннинээҕи видеобар айылҕа күүһүн туһунан кэпсээн турабын. Айылҕа күүһэ быдан ыраас буолар диэн. Онон биһи саха дьоно айылҕа итэҕэллээхпит буоларын быһыытынан бу бэйэбит итэҕэлбитин, бэйэбит көрүүбүтүн илдьэ сылдьар дьон сиэринэн дьэ бу күн таххан эбэтэр дьиэҕэ олорон айылҕаны кытта ситимнэһэн Дьиҥ холку турукка киирэн, бу туох эрэ хараҥа кэми аастым уонна сырдык кэмҥэ үктэнэн эрэбин диэн улахан бэйэҕэ бигэ тирэх оҥостон, бигэ билии оҥостон, дьэ бу туоммут ол онно туһааннаах буолуохтаах. Онон бука бары ити туомҥа кыттыһыҥ. Өссө төгүл этэбин, кулун тутар 22 күнүгэр Саха сирин бириэмэтинэн киэһэ алта чааска ханна баҕарар буоллун, ону дьиҥинэн аты эрдэ аҕалыахха наада, биэс аҥаартан игин. Ол аҕалан алта чаас буолуута дьаһаама бу оройо, онно Киһи бу кэмҥэ кэлэн бу атын эйгэҕэ үктэнэбин диэн, атын эйгэҕэ атын турукка киирэбин диэн бигэ тирэхтээхтик оҥордоххо, киһи бэйэтин кутугар-сүрүгэр, бэйэтин этигэр-сиинигэр, бэйэтин өйүгэр-санаатыгар улахан көмө оҥорор. Оччоҕуна бу айылҕа биэрэр улахан уларыйыыларын, улахан хамсааһыннарын кытта тэҥҥэ баран иһэргэ улахан тирэх буолар. Ити курдук этэҥҥэ буолуҥ, аныгыскы көрсүөххэ дылы.